Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 11th August, Sunday, 2024 ase aru aji la topic tu hoile Adesh dishe tai ke matibole. Pobitro kotha Mark chapter 10 verse 49 te koi ase, to Jisu khara thakishe aru adesh dishe tai ke matibole. Amen. Isor Jisu khara kurishe aru tate thakishe maje te teo aru Bartimaeus laga duri. Itu duri dikhai pap ke juntu alag kurishe manu ke Isor pora. Pobitro kotha te koi, hoile bi apuni laga moila khan alag kurishe apuni ke Isor pora. Itu ami khan Isaiah chapter 59 verse 2 te pai. Jetia Adam aru Eve kurishe pap, itu anishe dangor bhag maje te tai khan aru Isor laga. Pap juntu ghusishe Judas Iscariot te ekbar pora hi alag kurishe tai ke morom pora Isor laga. Tate ase duita saman khan juntu hatai inika alag kora ke. Poila itu ase khun Jisu Krista laga. Jitia ekta manu dhule khun te Jisu Krista laga tai ahe usor Isor laga. Pobitro kotha te koi, hoile bi itia Krista Jisu te apuni ekbar thakishe dur te aru anishe Isor khun pora Krista laga usor te. Kintu teo nijor hi ase, ami khan laga shanti jun bonaishe ekta aru bhangaishe maje laga bera ke alag kuri dia laga, khotom kuri kine teo laga gao te dushmani ke, juntu ase niyom adesh khan laga di kine nirman kuribole teo nijor ke ekta notun manu duita pora bonai kine shanti ke aru ki teo milap kuribole tai khan ke Isor te ekta gao te cross dwara tate pora dushmani ke mrityu te dhali kine. Itu ami khan Ephesians chapter 2 verses 13 through 16 te pai. Dusra pondit khan Isor laga. Sevak khan Isor laga milap korai manu aru Krista ke. Sevak khan ke lage ghoshna kuribole manu khan ke bi. Thakibi Isor. Aru dibi manu khan ke Isor ke aru kobi, yate ase apuni laga manu khan. Itu karone Isor chunishe teo laga chela khan ke. Isor Jisu loishe panchta ruti aru duita mas ke aru korishe ashirbad. Hoile bi utu homoi te bi teo ke dorkar lagishe sevak khan bhagai dibole itu saman khan ke 5000 manu te. Aji bi sevak khan Isor laga ase dorkari loi jabole khana ke Isor laga, ji ase baikyo Isor laga. Aru itu laga gehra drishti khan. Isor thakishe tayar uthabole Lazarus ke wapas jibon te. Hoile bi teo ke dorkar lagishe kunuba manu khan hatai dibole pathor ke kobor pora. Teo ke dorkar lagishe manu khan ke dhila kuribole Lazarus laga mora kapra bandhi rakha ke bi. Charta manu khan ke dorkar lagishe anibole paralysis ke bi teo usor te changai nimite. Age te bachi ja laga chela Paul, jun ke age te Saul koi kine jani pai, Isor ulaishe tai age te ekta ascharya hisab te rasta te Damascus laga. Pohor swarg laga girishe tai upor te aru tai bonishe andha. Tate bi Isor ke dorkar lagishe Ananias ke modot kuribole Saul ke bodli hobole chela Paul te. Bacha khan Isor laga. Aji bi ami khan nai Krista gao te aru khun te ami khan maje te. Teo laga hat khan ke gojal marishe krus te phelabole teo laga kimti khun ke ami khan karone. Khun ulaishe teo laga gojal mara theng pora bi. Aji apuni ase utu hat khan aru theng khan Isor laga. Khali apuni hi loi jabole laga prithibi laga mantrale ke ami khan Isor laga. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile 2 Corinthians chapter 5 verse 18 ase. Itia sob saman khan ase Isor pora, jun milap koraishe ami khan ke nijor te Krista dwara aru dishe ami khan ke mantrale milap laga. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirbad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.